You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. That you will faithfully execute the office of President of the United States. That I will faithfully execute the office of President of the United States. And will, to the best of your ability. And will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Vice President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of party, but a celebration of freedom, symbolizing an end as well as a beginning, signifying renewal as well as change. For I have sworn before you and Almighty God the same solemn oath our forebears prescribed nearly a century and 3/4 ago. The world is very different now, for man holds in his mortal hands the power to abolish all forms of human poverty and all forms of human life. And yet the same revolutionary beliefs for which our forebears fought are still at issue around the globe. The belief that the rights of man come not from the generosity of the state, but from the hand of God. We dare not forget today that we are the heirs of that first revolution. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. Let every nation know, whether it wishes us well or ill, that we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe to assure the survival and the success of liberty. This much we pledge and more. To those old allies whose cultural and spiritual origins we share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do, for we dare not meet a powerful challenge at odds and split asunder. To those new states whom we welcome to the ranks of the free, we pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away, merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view, but we shall always hope to find them
strongly supporting their own freedom, and to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves for whatever period is required, not because the communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. To our sister republics south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds, in a new alliance for progress, to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. But this peaceful revolution of hope cannot become the prey of hostile powers. Let all our neighbors know that we shall join with them to oppose aggression or subversion anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that World Assembly of Sovereign States, the United Nations, our last best hope, in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of peace, we renew our pledge of support to prevent it from becoming merely a forum for invective, to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its writ may run. Finally, to those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction, unleashed by science, engulf all humanity in planned or accidental self-destruction, we dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course, both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to alter that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Let both sides explore what problems unite us, instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides, for the first time, formulate serious and precise proposals for the inspection and control of arms, and bring the absolute power to destroy other nations under the absolute control of all nations. Let both sides seek to invoke the wonders of science instead of its terrors. Together, let us explore the stars, conquer the deserts,
eradicate disease, tap the ocean depth, and encourage the arts and commerce. Let both sides unite to heed in all corners of the earth the command of Isaiah to undo the heavy burden and let the oppressed go free. And if a beachhead of cooperation may push back the jungle of suspicion, let both sides join in creating a new endeavor, not a new balance of power, but a new world of law, where the strong are just and the weak secure and the peace preserved. All this will not be finished in the first 100 days, nor will it be finished in the first 1,000 days, nor in the life of this administration, nor even perhaps in our lifetime on this planet. But let us begin. In your hands, my fellow citizens, more than mine, will rest the final success or failure of our course. Since this country was founded, each generation of Americans has been summoned to give testimony to its national loyalty. The graves of young Americans who answered the call to service surround the globe. Now the trumpet summons us again, not as a call to bear arms, though arms we need, not as a call to battle, though in battle we are, but a call to bear the burden of a long twilight struggle, year in and year out, rejoicing in hope, patient in tribulation, a struggle against the common enemies of man, tyranny, poverty, disease, and war itself. Can we forge against these enemies a grand and global alliance, north and south, east and west, that can assure a more fruitful life for all mankind? Will you join in that historic effort? In the long history of the world, only a few generations have been granted the role of defending freedom in its hour of maximum danger. I do not shrink from this responsibility. I welcome it. I do not believe that any of us would exchange places with any other people or any other generation. The energy, the faith, the devotion which we bring to this endeavor will light our country and all who serve it. And the glow from that fire can truly light the world. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. My fellow citizens of the world, ask not what America will do for you, but what together we can do for the freedom of man. Finally, whether you are citizens of America or citizens of the world, ask of us here the same high standards of strength and sacrifice which we ask of you. With a good conscience, our only sure reward, with history the final judge of our deeds, let us go forth to lead the land we love, asking His blessing and His help, but knowing that here on earth God's work must truly be our own.
pará, boludo, no. No se mueve todo. Choca. Te tiro. ¡Linda, Ramos! Linda, Rami. ¡Vos, Ñoco! ¡Dale, Ñoco, llegá! Dame. ¡La claro! Inicio del segundo tiempo. Resultado: Santa Fe Rugby Club 19, Estudiantes de Paraná 17. Auspicia Super Hits 92.5. Los mejores hitazos lo tenés en Radio Cheto, Radio Chento, sí. Sí o no combo. Sí, pero nuestro. Sí, bueno, la recuperamos. Esto, sí. Bien la cheta, Está dura la foca. ¿Y eso? Está lloviendo, amigo. ¡Buena, Müller! ¡Buena, Müller! Qué grande el pick, boludo. Quedó ahí. No, fue show. ¡Buena tumba! Ya perdió. No. Hijo de Jero, un pelotudo. Veo mejor por la cámara que... ¡Nah! No me toqué. ¿Este qué equipo es? Cray, Jero, primera, reserva, primero. tercera. Y si ahora está jugando la reserva, ¿quién puede ser? ¿Por qué no están rematados los a veces? La derivada. Linda derivada. Derivada. ¿Qué es el vago ese con la radio esa? Está como en la cancha, Mirá. Bueno, Ian.
Buena, buena. Bien, Ra. Cortísimo. Dish. Justo. Try de Santa Fe Rugby, resultado parcial 24-17. Auspicia Radio Mitre. A las 6 de la mañana Marcelo Longobardi y su equipo. Y a las 10 de la mañana Jorge Lanata con su respectivo equipo. Pero pajero, vos tenés que decir sponsor que tengamos nosotros. Nah, chatísimo Radio Mitre, amigo. A mí a mí un Toyota. Profesional oficial. ¡Ay! Ve, cabezón, que no son todas malas mi idea. ¿Vos sabés cómo le dicen al cabezón, Pedro? Rodríguez. No, buena idea. Buena idea. Qué buen sobrenombre. Por mi buena idea. Buena. ¡Epa! Bien. Penalazo y medio, boludo. Como las proteínas. Es un cheto, gordo, esto. Está bueno, ¿eh? Te tira la voz. Tenés que ser un cebado para ponerle 12 miligramos. Tenés que ser cebado para ponerle 12 miligramos. Perdida la concha de tu madre. ¿Cómo va por esa pelota? Tenés que abrir la barata y darle una receta. Si no, entonces. No, fue para atrás. ¡Grande Chester! Manos de match. Pedro, si no estás chupando, no apreté el pilotón. No. Soltalo apenas que nada. Ese ruidito, ¿viste? ¿Qué ruidito? ¿Viste cuando apretás? Bueno. No, ponlo derecho. Mirá, este ruidito. Ese ruidito no tiene que hacer. Lo apretás cuando lo tenés en la boca y después lo Estás soltás. chupando y lo soltás cuando estás terminado de chupar. ¿Está ágil, amigo? ¿Por qué te marca 2 baterías, boludo? ¿Está ágil eso? ¿Y por qué tiene 2? ¿Cómo activas una y cómo activas la otra? No, están siempre dormidas las dos. Se tiene Saca una. una y arranca la otra. Uno, dos, tres, años, ¡Qué feo que sos! A la punta, sí. Buena. Buena. Tacle que mete que va. Buena, gordo. ¡Arriba! ¡Dale, Piki! Pobre. ¿Y la silla, boludo? Bien. No. Oh, los guachos que no vienen, boludo, con la pizza, qué pelotudo. Nada que ver, en verdad, o sea, jodía nomás, jodía. Y si te ves, me revolación. ¿Le pegaste, gordo? ¿Qué le iba a pegar? Si es mi grupo de amigos. Ah, yo pensé que Grillo era una mina, boludo.
Las notas de los parciales, Pitu, por lo general. Sí, depende de la materia, pero el otro día rendí una 2 días. Y como largo, ponerle, ¿puede ser más de una semana? Sí, tranquilamente. Oh. Juan. ¡Dale! Sí, tuya, fuera, chau. No. No, justamente porque no la dio fue Ramiro González Merlo. Ay, acá, qué peludo. Ah, ¿lo pagaste, gordo? Sí. ¿Y ya renuncio? ¿Cómo se pone? 5 veces. Está manchado, tiene la pierna. Maldito puerco. Sonongo, amigo. Por lo menos la tiene clara, boludo. Es su abril. ¿Por qué? Para adentro, amigo. Buena. Uy. Grande Federico Gorla. Crack. Alta corrida, se pegó. Sí. Dale. Fíjate, rompe. Resultado parcial 31-17, Santa Fe Rugby. Auspicia Vigoritas Maderas SRL. Salió retildado, boludo. Sí, lo tuve que repensar si nadie dice nada, boludo. Ian. Qué facha la vagancia. Sí, se Mando, Pitu, no jodas. Ah, amigo, el gallo del balante, boludo. Bravo. Ahí está. Ahí está, sentate nomás. Tenés que decir mando. Somos una banda. ¿No sabés todavía? Sentate acá. Era la idea. Yo lo hago techo. Eso he hecho yo. Igual muy mala suerte porque justo la... Uy, se comió un... ¡Qué foca! ¡Bien! ¿Por qué me moví, boludo? ¿Qué me bardea, Jero? ¿Qué me bardea? Sale tu cara, Che, boludo, boludo. ya sabes. Acá hay un celu, vieja. ¿Eh? ¿Ese solito? Sí. Material comprometedor. No está grabando. Nunca sabemos, la tecnología... ¿Cómo no está grabando, boludo? ¿Cómo no sé? ¿No estás filmando el partido, hermano? Quedó trabado, arriba. Pues tiene que decir 100, Pero, cosa que diste el todo. Tomá. ¿Cómo se nota, loco, que no sabes nada? Es del 1 al 5. ¿Qué cobró, boludo? Hola. Hola. Estoy viendo el partido. No. Para atrás, boludo. Bueno, termino el partido y te llamo. ¿En serio? Bueno, la presión. Y le hago así. Dale. Boludo, pero me tenés que filmar. Pero no ahora, después cuando haya un traje. Nah, mejor no ¿Qué me tiene que ver? Y volví. Tuve los huevos para decir, bueno, no, te da, boludo. Si la buena te da, boludo, bueno. Boludo, si la ama, tiene que hacer lo que le dice el corazón. ¿No te parece una buena idea? ¿O no? Atacalo, Fede, atacalo. ¡Atacá! ¡Bandera! ¡Mirá! ¡Buena! Menos mal que no te escuchó a vos, pobre. Menos mal que no te la posté. A Troden. Resultado parcial 38-17 a favor de Santa Fe Rugby. Auspicia
Tregar. No hay nadie de este lado de la cancha. Las mejores fábricas de lácteos lo tenés en Tregar. Malísimo. Sanatorio Garay, Balear, Agua Estrada. Rivera no pisamos. Que se chupa una verga. Cable video. Para ese canchero, mira, por pasarla sin ver. Sin mirar, sin mirar. Entró un Moik. No, eso no ganaron con la cámara vieja, mirá. Vamos a pedirle el video. Mira, Mikey's. Filmá la cámara que tienen los otros, boludo, ya aprende el profe. Esto de CAE, boludo. Presumiendo, boludo. Buena. Va, Pedro. Gracias, vieja. Buena, Tommy. ¿Fue la ganancia o la primera? Esto dejarlo para la primera. Ya pobre, ahí arriba. Ahí aquella zona. Pinter sentaron ahí. El partido ahí. Sí, va. Estamos revisitando. Linda, Pirkin. La Rambo. Chicas, te doy por 100 pesos. Subí. No, 30, boludo. 30. No, 40. 2 por 30. A ver, subí, boludo. Subo mochila ahí. Pero te hice una pizza. Pará, yo subo. Pero trae cambio, tengo 100 pesos. Penal, boludo. El tonito, pendejo. Pará. Juan, vos ayúdame. Ah, boludo, Juan Martín. Dale, Ay, si no te quedas ahí arriba, te va a pasar. No, tenés que bajar. ¿qué hacen? Ah, pues si tuviera plata, sí. Otra cosa, Re pesada. Para. Hoy tenés una mesita. No puede estar tan alta la cancha, boludo. Bien, bien. Bien, buena. Es barato, 3 por 3, 70 pesos. Un re pedazo de torta, boludo. No, Marianito. La recabada. Ya está, tiré afuera. Muy bien.